Avuxeni nakambe vahlaleri na vavukeli va channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombe mi subscribe ku channel leyiwani yi kota ku kula. Ni vuye nakambe ni vuye mhaka leyi ya ku khombo ra ku va endla timhaka ta masangu aka sangu ra vanhu lava nga lovolana or muma ku mina ni famba ni ya ni ya kha muroho aka muhlekisani ende muhlekisani wun'wana muma ku yena nun'wana wa yena va tirhisa yona kamara liya na sangu leriya va tirhisa rona ro xitheve lexiya. Se van'wani va ni vutise xivutiso va ku xana a B&B swona ke or a tihotela swona ke leswi a swi ngheneleli because mbedo wa le B&B na mbedo wa le hotela or guest house i mbedo wa xibedhlele ku nghena un'wana na un'wana loko un'wana a huma un'wana a nghena un'wana a huma un'wana wa nghena. Se eve un'wana a ku xana switandzhaku swin'wana swa kona yini vanhu van'wana ku na xitele xexo mi kuma ku munhu wa famba ya ntirha nsati wa yena ivi a fika n'wi tirha nsati a kha a nga swi tivi ivi mi kuma ku loko i fika i kha muroho laha ka mbedo luwa ivi ku kuma se na famba ni ya kaya loko ni fika ka ni fika ni tlela nampundzu loko ni pfuka mi kuma ku milenge ya mina yi lukini se ni ya famba hi wheelchair kumbe ni famba hi tinhonga. Van'wanyani mi kuma ku i mi endla ku mi kuma ku na xikwembu xi nga ha rimi total xi vheta xi va xi tshovekile hambi mo endla yini na yini ku kota swona i ku va wena i ya ka munhu luya i fika i n'wi byela straight i fika ku ni endle swilo swa swona swona nsati wa wena leyi a ka sangu ra wena se ni kombela ku rivaleriwa ni kombela ku ni twela. Se wa kota munhu a fika ku chucha mara vo tala va ta khale ka matiko va ra va ku byela ku ni lava homu or munhu a ku ni lava mbuti sweswo swani munhu ta ku byela ku ni lava 100,000 or a ku ni lava 50,000 or swi ta hi munhu va kota ku ya kwele a nga a boha kona ku va kota ku chucha. Na va ka mhani van'wani va swi endla sweswo ku wena loko i fika le i kha muroho ka sangu leriya na nuna wa yena i kuma ku hala mpfula yi nga ha yivi i kuma ku se a wa ha ri n'wansati ku fana na vasati van'wana na yena i ta endla same thing a ku byela ku loko la ta ku ni ku chucha kumbe ni ku endla ku mpfula yi kota ku yima ni lava something ivi a kota ku a hakela kwele a nga ya kona a ya boha kona. Se mi kuma ku van'wani va ya tindhawu to hambanahambana va fika va swi endla swilo leswiwani ma swi twisisa. Se vanhu va ka hina swilo leswiya swi na nkoka ngopfu hi swi chava hi swi hlonipha i nga nyazi munhu wo karhi ku khe ni ta famba na yena ya kha muroho le mutini wa yena na nsati wa yena i nga swi tivi ku ambilwini ya yena i bohe yini or i tiyise yini kumbe n'wansati wo karhi ku ni ta le a mutini wa yena ya kha muroho na nuna wa yena loko nuna wa yena a nga ri kona a wu swi tivi ku munhu loyi a plane yini. That's why va ku mbilu yi sathana van'wani va tirhisa mona van'wani va tirhisa vuloyi i ta ku tshika swi endla swilo sweswo mara a swi tiva ku humelele yini. Van'wani ku na leswi swo mi kuma ku vekiwa ti-okapu ehansi ka mbedo loko mi ri busy kwala okapu leya okapu ni vula mukwana wu fika wu pfala loko u vheta wu fika wu pfala ivi yi suka ya kaya tanihileswi nga vuyela loko fika yi pfuka nampundzu kumbe kwala yi nga ta yi ri kona u kuma ku milenge yi lukini a ka ha tirhi nchumu na xisuti xa ha tirhi total. Ivi ku va na leswi swo mi kuma ku van'wanyana va tswala vana va swilema wun'wana wa ku tirha ku endla ku khe i nga ya kha muroho le kamareni ya mina i ni yiva or i yiva na nsati wa mina mara mi swi tiva ku ku tata switandzhaku mi kuma ku van'wani vana va vona va tswala vana va swilema tanihileswi ni nga vula masunguleni mi kuma ku vana va kona van'wana